Ang makagradwar sa kolehiyo, imo ra ginahandum, kurso mo nga ginbuul nga ra suportado kaw namun kada bugto, pasalamat, rapit mo run maagum, pero katingalahan kung sa diin una ginlaum nga nagakaturog pa ikaw samtang nagahapa kag nagahuraguk pa, pero akun nahalata, daw lain ang pagginhawa nga akun natukiban, lain dun ang nabatyagan, gulpi na lang nakulbaan. Paano run ang ginpreparar mo nga pagasuksukon sa pinakaimportante nga adlaw kang gradwasyon, kung sa diin ang mga handum nga rapit run dab-uton, amo pa to pinakamasakit, indi pa madayon, kag indi run madayon tanan nga handum mo, pinakabudlay batyagun, amo ang kamatayon mo, nagasulud sa paminsarun nga ako pukawun nyo, kag basi pa lang nagapanamguhanun lang ako. O ikaw makaimaw sa adlaw kang imong gradwasyon. O ikaw makaimaw nga dab-uton ang imong handum. Nabugtawan ako. Nabugtawan ako. Namadmadan dun man. Namadmadan dun man. Gaturo luha ko. Gaturo luha ko. Sa akun nadamguhan. Sa akun nadamguhan. Kumpleto ang kubyertos kag platos sa may lamesa. Sa bahin kang bakante nga prungkuan may medalya kang hana ko run nga kaptan, ikaw dun akun nakita. Nagayuhum kanakun nga nagaturo ang luha. Ginpamangkot ko ikaw, ano ang natabo kanimo? Gusto ko ikaw nga kupkupan, daw hidlaw gid kanimo. Indi man ako kahulag nga daw paralisado, rugto run naatagan nga bukut tuod akun damgo. Bugtaw dun kag magbangon, indi run dyan magbatang. Man-an ko buhi ka pa, nagakaturog ka lang. Suksuka run dya ang toga, sakaun ang entablado. Tumana imo handum ang magserbisyo sa tawo. Ang pinangabudlayan nasarangan nga antuson, ang atubangan ko ikaw nga nakasulud sa lungon. Amo run dya ang indi ko masarangan nga lantawun. Bangungot ang pinakamasaba nga damguhon. O ikaw makaimaw sa adlaw kang imong gradwasyon. O ikaw makaimaw nga dab-uton ang imong handum.